wa tafaqqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Sulaiman ini sedang membariskan tentara nih, ya kan? Dia memeriksa burung-burung itu. Subhanallah, telitinya Sulaiman, padahal burung kan banyak sekali burung itu. Tapi Sulaiman tahu nih mana yang ada, mana yang tidak ada. Ketika itu Sulaiman kehilangan burung hudhud, tidak ada dalam barisan, menunjukkan bahwa Sulaiman itu sangat tertib, disiplin kepada pasukannya. Maka Sulaiman mengatakan, mengapa aku tidak melihat hudhud? Kemana hudhud? Cari dia, ya. Tiba-tiba Sulaiman marah dan mengatakan, la u'adzibannahu adzaban syadidan aw la adzbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin. Pasti akan kuhukum dia dengan hukuman yang berat, atau kusembelih dia, kecuali jika dia datang kepadaku dengan alasan yang jelas. Tawadhu. Lihat tawadhunya Nabi Sulaiman, ya kan? Dia mengatakan apa? Kalau dia datang membawa alasan yang jelas, ku maafkan dia, ya. Kalau tidak, ku sembelih dia, ya. Dari sini menunjukkan bahwa Sulaiman tidak lantas marah kepada anak buahnya, main bantai saja, sembelih dia, kan begitu? Enggak. Tapi lihat bagaimana tawadhunya Nabi Sulaiman, sampai dia mengatakan kalau dia punya alasan, ku dengarkan alasannya. Maka famakatha ghaira ba'idin, maka tidak lama kemudian datanglah hudhud. Faqala, maka hudhud mengatakan, ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yakin. Aku telah mengetahui sesuatu yang belum engkau ketahui, wahai Sulaiman. Aku datang kepadamu dari negeri Sabah, dari Yaman, membawa sebuah kabar berita yang sangat meyakinkan untuk kau dengar. Dan Sulaiman tawadhu mendengarkan. Dia tidak merasa dia seorang raja yang hebat, ya, aku tahu semuanya. Tidak. Ketika hudhud mengatakan, aku mengetahui kabar kau tidak tahu, maka Sulaiman menerima kabar itu. Maka kata hudhud, lihat bagaimana seorang burung sangat mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala dan mengingkari kesyirikan. Hudhud mengatakan, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli syai'in walaha arsyun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum fasaddahum an sabili anis sabili fahum la yahtadun. Subhanallah. Terkadang burung lebih paham dengan tauhid, terkadang burung lebih paham tentang bahaya syirik. Apa kata hudhud? Wahai Sulaiman, sungguh kudapati ada seorang perempuan yang memerintahkan mereka, dan dia dianugerahi segala sesuatu serta memiliki singgasana yang besar. Namun kudapati dia dan kaumnya menyembah matahari bukan kepada Allah, dan setan telah menjadikan tersesat indah bagi mereka, perbuatan-perbuatan buruk bagi mereka, sehingga menghalangi mereka dari jalan Allah, maka mereka tidak dapat petunjuk. Lihat, hudhud justru yang dilaporkan apa? Akidah mereka, kan? Ya. Hudhud tidak melaporkan, oh istananya bagus, ya kan, tentaranya banyak, oh dayang-dayangnya cantik-cantik. Enggak. Hudhud justru melaporkan soal apa? Akidahnya orang-orang itu. Ya Sulaiman, aku dapati mereka menyembah matahari, setan telah menghalang-halangi mereka dari jalan Allah. Luar biasa ini hudhud ini, ya, dan itu menunjukkan bagaimana Sulaiman menanamkan akidah kepada tentaranya, kan itu. Bagaimana tentaranya dididik untuk menyembah hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian hudhud melanjutkan, alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Mereka juga tidak menyembah Allah yang mengeluarkan apa yang terpendam di langit dan di bumi, dan yang mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan yang kamu nyalakan, yang kamu nyatakan. Allahu la ilaha illahu rabbul arsyil azim. Allah tidak ada Tuhan melainkan Dia, Tuhan yang mempunyai arsy yang agung. Hudhud mentauhidkan Allah, ya kan? Menunjukkan bahwa tauhidnya burung itu luar biasa. Seolah-olah burung paham firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi illa 'alallah rizquha.
dan tidak ada satupun binatang yang melata di permukaan bumi kecuali sudah ada rizkinya ditanggung Allah. Seolah-olah burung paham dengan ayat ini, tapi manusia tidak paham. Manusia tidak paham karena kurangnya tauhid dan akidah yang tertanam pada hati mereka. Mereka tidak paham bahwa yang memberikan rizki adalah Allah, sehingga di antara mereka ada yang mencari rizki kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. Maka di sini maka Hudhud bagaimana mentauhidkan Allah, seekor burung tapi luar biasa tauhidnya. Ini pelajaran yang luar biasa. Qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadhibin. Kata Sulaiman, ya kita lihat saja kau ini pendusta atau memang benar. Kata Sulaiman, aku akan tulis surat. Kau terbangkan surat ini, jatuhkan di istananya. Idhab bi kitabi hadha fa'alqihi ilaihim thumma tawalla anhum fangdur mada yarji'un. Nih, aku serahkan surat, kau letakkan kepada kerajaan Balkis, lemparkan saja, kau tinggalkan, kita lihat apa yang terjadi. Qalat, maka ketika burung itu sampai di kerajaan Balkis, kemudian sang ratu mengambil surat itu, terperanjat dia.